Bon bini. Nos ta sumamente contento cu nos a haya bek e caminda pa yega na centro y asina comparti momentonan super especial awe dje cinco di juli. Na e ocasion aki awe dje cinco di juli binti 21 SV Dakota ta celebra 74 aña di existencia y nos a scoge e fecha aki, e ocasion aki pa presenta full un masterplan cu a wordo diseña pa arquitecto Rafi Kok conhuntamente cu e brainstorming di bestuur SV Dakota, e input di bestuur tambe di Centro di Bario y Deporte Dakota pa nos por yega na un futuro proyecto pa loke ta e bario di Dakota. Hopi di bosnan kisas lo puntra pakiko dje sinku di yüli nèt awe, djaweps. E motibu ta úniko. E motibu ta ku 74 aña pasá, ariba e fecha aki, di sinku di yüli, señor Salomon Momon de Castro a disidí di kuminsá ku un organisashon ku ta el a pone komo nòmber Sport Vereniging Dakota. E masterplan ta enserá rekonstruí práktikamente ful e fasilidat den loke ta e aspekto di edifisio, kaminda ku lo ta bai tin diferente onderdelen ku lo haya fasetanan nobo, ekspanshon di loke ta e edifisio ku diferente lokalidat. Kleedkamers, media room, e tin un tambe un un TV room kaminda ku muchanan por bin. Tambe ta bai tin un clubhuis nobo kaminda ku esaki ta un tiki mas konsentrá ariba loke ta e futbòl. Ku SV Dakota ta representá e patrimonio práktikamente di e bario. Ta bai tin dos mini turfveld ku ta bai wòrdu konstruí tambe na ariba e fasilidat. Tambe e main focus ta pa hasi e renobashon di e kurá kompleto. E veld grandi kaminda ku nos bisa e main veld, e main field ku nos ta rekonstruí esaki tambe i kombertí esaki den unu di yerba artifisial òf turfveld ku tur e standardsnan ku esaki ta rekerí kuné pa akapará weganan tantu lokal i pakiko no por tambe es partinan internashonal. E proyekto aki ta kuminsá awe. Despues ku nos ta duna e presentashon na nos baluartenan, na nos tur esnan ku ta traha di serka direktamente den e organisashon, tin un formato kaba ku den e próksimo dianan, lunanan nos lo bai mustra kon e ta yega na e fondonan pa ku e proyekto. E ta un reto hopi grandi. Mi tin ku menshoná ku loke ku ta pará nos tras, e edifisio aki a wòrdu konstruí na aña 1970. Kuminsá na 74, lo wòrdu inougurá 4 di desèmber 1976 ku un invershon di kasi un miyon e tempu ei. Dus imaginá bo ku awor aki ku ta bai bin un un facelift, dus un konstrukshon nobo ku diferente fasenan den henter e proyekto aki ku ta pone ku e ta bai kosta sigur un sumanan kuantioso kaminda ku e tempu ei gobièrnu di Hulanda tambe SV Dakota Riba su mes a zorg pa e 25% di financiamento di e proyecto y nos lo tin un formula, e patron cu nos kier introduci na nos miembronan caminda cu nan ta bira socio di e parti organisacion y caminda cu nan por mira unda nan placa ta bay y unda nos ke yega. Nos ta aim pa parti di e proyecto aki sigur ta cla pa cu 75 di juli otro aña cu ta e 75 aniversario di e organisashon i asina tambe ta sigui ku e diferente otro fasenan pasobra e ta bai den fase. Nos tin kuater tipo di fase akinan, dus nos kier keda kla sigur ku e promé ku di dos fase ku poder di Dios pa dje sinku di juli dje 2022 ku ta bira eigenlik e 75 aña di eksistensia di SV Dakota i konhuntamente nos por sigui tambe ku e otro fasenan pa por finalisá den proyekto di futuro. Solamente nos por bisa ku. Nos no ta bai konsentrá, si nos bai un tiki bèk den époka di 70 ora ku a konstruí e sentronan di barionan di Aruba, nos no ta bai konsentrá solamente pa kombertí e proyekto aki den un sentro di bario òf un sentro di deporte. Nos ta bai kombertí henter e proyekto aki den un sentro di ekselensia, kaminda ku sigur lo haya presentashon riba dje den tur, tur, tur su fasetanan. i su totalidat. Den e parti kaminda ku ta bai tin un clubhuis nobo pa e parti di futbòl di SV Dakota, ta bai tin un Hall of Fame kaminda ku lo duna un rekonosementu na e baluartenan, e parti di e historia di SV Dakota, kon el a kuminsá, kon el a bai, na tur esnan ku tabata presidente, tambe esnan ku a forma parti di miembro direktiva, tur esnan ku a traha inalkansabel pa yega na loke ku nos tin awe i sigur tambe na tur esnan ku lo traha desde e momentonan aki padilanti pa yega na unda ku ta e futuro di e organisashon.